Nii globaalselt kui Eesti ühiskonnas on aina enam fookuses noored, kes ei õpi ega tööta. Ametkondlikus keeles kasutatakse sihtgruppi kohta terminit neetolukorras noor, mis kokkuleppeliselt tähistab 15-29-aastast mitte õppivat ja mitte töötavat noort, kes ei osale ka koolitusel. Noorte aitamiseks leppisid Euroopa Liidu liikmesriigid 2013. aastal kokku noorte garantii algatuse loomises, millega iga liikmesriik tagab, et 4 kuu jooksul pärast töötuks jäämist või formaalharidussüsteemist lahkumist leiavad kõik alla 29-aastased noored endale sobiliku ja jätkusuutliku tööpakkumise, praktikapakkumise või haridustee jätkamise võimaluse. Noorteni jõudmiseks loodi Eestis noorte garantii tugisüsteem. Noorte garantii tugisüsteemi koordineerib Sotsiaalkindlustusamet ja see koosneb 2 osast, IT-süsteemist ja juhtumikorraldusest. IT-süsteem on elektrooniline tööriist kohalikule omavalitsusele, mis annab päringu alusel omavalitsuse noortega tegelevale spetsialistile infot piirkonna mitte õppivatest ja mitte töötavatest noortest. Noorte garantii tugisüsteemi loogika koosneb peamiselt 4 osast, nooreni jõudmine, võrgustikutöö, noore toetamine ja järeltugi. Võrgustikutöö kaudu toimub noortele vajalikke võimalusi või teenuseid pakkuvate koostööpartnerite väljaselgitamine, kaardistamine ja ühtsetel põhimõtetel noorte toetamine. Noorte toetamise etapis keskendutakse eelkõige noorte soovidele, toetamaks tema pikaajaliste eesmärkide saavutamist. Oluline on enne hariduste jätkamist või tööleidmist ka üldine iseenda leidmine, unistama õppimine ja motivatsiooni leidmine. Jätkutoe käigus jälgitakse, et noori satuks tagasi varasemasse olukorda. Tugisüsteemi kaudu on igal aastal jõutud vähemalt 8000 nooreni, kellest reaalselt tuge ja abi on soovinud rohkem kui 2000 noort. Rohkem infot sotsiaalkindlustusamet.ee